Ya, sudah di penghujung kita lihat ikan yang ditebar untuk Anda ambil kembali dengan teknik memancing menurut versi Anda. Dan satu hal, adillah untuk bersama dengan tidak melakukan pengeboman umpan yang akan membuat Anda menjadi juara. Namun ketahuilah, kejuaraan yang sah, kejuaraan yang enak adalah apa yang telah Anda lakukan secara adil. Tepuk tangan di tempat boleh untuk semua peserta mancing. Ada orang nyelek gua dulu apa? Minta sombong. Iya, orang Betawi tahu mah kalau mikrofon sombong. Situ aja, Neng, ada petugas tahu, antar kita Oh dinikahin. begitu ya. Hah? Kagak bisa ke situ soalnya, Bang. Iya. Lah ini monyong-monyong, monyong-monyong. Gitu ya? Iya. Wi. Wah, operator semen apa? Lah ngedat begini. Kayak saya dah. Sik. Ah iya, nah itu baru cakep. Iya, Bang, gimana gimana? Megangnya salah ya, harusnya gimana, Bang? Mohon izin informasi untuk petugas yang hari ini bertugas sebagai pengamanan. Ini tentu saja di luar dari keinginan kita, karena hari ini yang diusung adalah kejujuran, keadilan untuk semua peserta. Jadi mohon tegurlah dengan enak, dengan lembut kepada pemancing yang sudah melakukan aktivitas memancing di sekitaran pintu air. Jadi tolong untuk bapak-bapak petugas keamanan, ayo raih saudara kita, peringatkan mereka untuk tidak melakukan tindakan tersebut. Terima kasih. Wi. Bermain jujur lebih enak. Lah, emang iya. Ya emang iyalah. Kata siapa ya? Memancing itu tergantung dari tidurnya bini. Haji Imron yang ngomong. Ngapa begitu dah? Lah, kalau bini celentang, tidurnya tangan kiri ketekuk, pancingan lu pakai tangan kanan. Oh iya. Iya. Terus jadi nggak bisa ya? Kalau bini celentang begini, nih, lu jangan mancing. Kenapa? Lah mancing di situ. Lah emang udah ngablak. Langsung aja ya, Bang. Letak aja Bang Haji. Iya. Lah ini Bapak-bapak kemarin doa serta izin dari istri tentu saja sudah dapat nih. Oh, sudah pasti, kalau enggak mungkin bisa keluar, Bang, pagi-pagi. Iya, cuman gini Wi. Ini sebelum Pak Jabat pada pidato, Iya. kan kita kan merdeka ini. Iya benar. Lah kalau itu nggak dibayar juga. Wi, Ya. apa definisi kamu sebagai, ya anggap udah masih muda dah ya. Iya. Lah, gua kan udah bangkotan. Menurut kamu memancing dengan cara tidak jujur atau dengan cara jujur, yang mana yang harus mereka pilih? Anak muda yang ngomong. Ini sepeda kenapa lari kayak olahraga ini? Ya udah pasti yang jujur, aduh Bang. Oh gitu. Ya iya, kalau kagak jujur mah mana ada anaknya mancingnya. Namanya Perlombaan kalau Hah? Kagak jujur ya bukan lomba itu mah namanya. Apaan? Langsung aja bagiin ikannya udah. Yang mancing celentang tadi. Oh, itu dia. Mancing-mancing aja nih. Lu kemarin ngejeblak. Oh, Iya. Eh, situ, apa kagak? Kalau Betawi katakan itu biasa disingkat. Gue nggak enak sama ketua kadin. Ya. Apaan gua udah bilang mulut namanya apa? Lah gimana? Lah, gimana coba? Ganti kan penala. Nih, Ya. Bang. Apa tuh? Tatip.